Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetu, hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. ghānaviññāṇadhātu, taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu, taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu, taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ, ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantara, ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ, aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo, kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ, aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ, aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenā paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenā paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayenā paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenā paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenā paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenā paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenā paccayo. Puthubhojanampi upanissayapaccayenā paccayo. Puggalopi upanissayapaccayenā paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayenā paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayenā paccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayenā paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikadhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayenā paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayenā paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayenā paccayo. Purimā purimā kariyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kariyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayenā paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imattha kāyattha āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghatattha rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūta-uppādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuttati, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, natthi paccayoti. Pamāṇāntaraniruddhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo, vigatapaccayoti. Pamāṇāntaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo, avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayaniddeso niṭṭhito. Ciraṃ pāletu vo buddho dhammo rametu manase, saṅgho ṭhātu sukhaṃ sabbe devā mānentu vo sadā. Hotu makaṃ padaṃ တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြည သင်အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့ကို Buddho သုံးလောကထိုထား သဗ္ဗညု မြတ်စွာဘုရားသည် ciraṃ ကာလထောင်တာ ရှည်မြင့်ကြအောင် pāletu ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ Pāletu ဘေးမသီရန်မခ အေးကြည်ချမ်းမြအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ Hotu makaṃ padaṃ တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြည သင်အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့၏ manase အတွင်းစိတ်နှလုံးထဲ၌ dhammo မြတ်စွာဘုရား၏ တရားစစ်တရားမှန်သည် ramatu ကိန်းဝပ်မွေ့လျော်စံပျော်ပါစေသတည်း။ Hotu makaṃ padaṃ တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြည သင်အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့အား saṅgho သာသနာတော်မှာ ရှိတော်မူကြသည့် ပုထုဇဉ်အရိယာ နှစ်ဖြာသော သံဃာတော်မြတ်အပေါင်းသည် sukhaṃ ကိုယ်၏ချမ်းသာခြင်း စိတ်၏ချမ်းသာခြင်းကို va sukhaṃ လောကီလောကုတ္တရာ နှစ်ဖြာသော ကောင်းကျိုးချမ်းသာကို ṭhātu ကောင်းစွာမသွေ ပေးသနားတော်မူပါစေသတည်း။ ဟောတုံ မကံ ပဋ္ဌာန်းတရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညာ သင်အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့ကို သဗ္ဗေ အလုံးစုံကုန်သော ဒေဝ သမ္မာဒေဝ လောကစောင့်ကြ နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်အပေါင်းတို့သည် ဝါ မိမိတို့နှင့်သက်ဆိုင်ရာ နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်အပေါင်းတို့က သရဏေယော ညင်္ဂါ ဘယ်ခါမလ ခါခပ်သိမ်း မာနန္တု တို့ကို အမျှပေးဝေငှစို့ တို့ကို မေတ္တာထားကြသူတွေဟူ၍ အာရကြည်ဖြူ မြတ်နိုးစောင့်ရှောက်တော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Ettāvatā ca ဤမျှအတိုင်း အရှည်ရှိသော ဒေသနာအစဉ်ဖြင့်သာလျှင် amhehi ပဋ္ဌာန်းဒေသနာမြတ်ရတနာကို သရရိုဘိတ်ပီတိစိတ်ဖြင့် နှစ်သိမ့်ဖော်ထုတ် အကျွန်ုပ်တို့သည် sambhataṃ နေ့စဉ်ကြည်နူးဆည်းပူးလေ့လာအပ်သော puññasampadaṃ မနောဝေဖြာဇောစေတနာနှင့် ဝေရှာအားပြုပွားမှုကုသိုလ်ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကြွင်းမဲ့ဥစ္စာအလုံးစုံကုန်သော devā မနောဟတရာသဘောကျလျက် သောတသဝနနတ်များစွာတို့သည် anumodantu ကြည်သာစိတ်လွမ်းလွန်အေးချမ်း၍ ရွှင်လန်းဝမ်းမြောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbasampattisiddhiyā ခပ်သိမ်းရိတ်ငြိမ်စည်းစိမ်ဥစ္စာ ရတနာအသီးသီးပြီးစီးခြင်းငှာ saddhāya ရွှံ့ညွှန်နောက်ကြည့် ပတ္တမြားထိကကြည်သည့် အလားလေးစားယုံကြည်သော သရတရားနှင့် ဒါနသုံးအဆောင် ပရိဘောဂဒါနဝတ္ထုအစုစုတို့ကို dadantu နည်းများမဟု အလှူရေစက်လက်နက်မကွာ ပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သဗ္ဗရဏေယော ညင်္ဂါ ဘယ်ခါမလ ခါခပ်သိမ်း သီလံ ကိုယ်နှုတ်စိတ်အားသုံးပါး အစု ကရုဓမ္မကျင့်သီလကို rakkhantu ပုဆိုးခါဝိုမြဲစွာဝတ်သလို မချွတ်ပုံသေ စောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ဘာဝနာဘိရတ ရုပ်နာမ်စည်းဖြန်း ကမ္မဋ္ဌာန်းဘာဝနာ လွန်စွာမွေ့လျော်ပျော်ကြကုန်သည် ဟောတု မုတ်ချမသွေ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ အာဂတပဋ္ဌာန်းတရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညောင်း စကြဝဠာတိုက်တစ်သောင်းမှ ကြွညောင်း၍ လာကြကုန်သော ဒေဝတာတန်ခိုးအာနုဘော် လွန်ကျော်ထင်ရှား သမ္မာဒေဝနတ်များတို့သည် gacchantu ဘေးရန်မသန် မိမိတို့ဗိမာန်နန်းရှိသော ကြွမြန်းတော်မူကြကုန်ရာသတည်း။ Aṅgīrasassa uṇhāya daṭṭhāhi te taranti yo, vajirā va virocanti, jino me ṭhātu sitake. Aṅgīrasassa အယုတ်အလတ် အမြတ်ပိုင်းခြားလွန်ကြိုးစား၍ သုံးပါးဆယ်လီ ပါရမီတော်အဟုတ် ဇာတိတော်ဂုဏ်တို့ကြောင့် ခြောက်ရောင်စုံကွန်မြူလျက် အင်္ဂီရသလို့ဆိုတဲ့ ဘွဲ့ထူးကို အန်တုခန့်ခိုင် ဘက်မပြိုင်နိုင်အောင် လက်ကိုင်ရရှိတော်မူသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ ပမုက္ခန္တရေ မျက်ခုံးတော်နှစ်သွယ် အလယ်ဗဟိုတည့်တည့်၌ သင်္ဇာတာယ နုပျိုထွားထွား ကောင်းစွာပေါက်ဖွား၍ ဖြစ်တော်မူလာသော ဥန္နာယ ဆွဲရည်ဆန့်လျက် နှစ်တောင်ခန့်ရှည်လျားသဖြင့် စိန်သားနှစ်အတွင်း ငွေနန်းကြီးအမြင့်ကဲ့သို့ ဖြူစင်ဝင်းသစ် လက်ရာရိပ်ခွေရုံ စိန်ကြယ်ပွင့်အနေပုံလော အုံနှလုံးခေါ် မွေရှင်တော်ဓာတ် လွန်ထူးမြတ်သည့် အရပ်တော်မှ၎င်း၊ ဓာတာဟိဇာ ပတ္တမြားခေါင်းရန် နှင်းဆီပန်းကဲ့သို့ နီမြန်းသောနှုတ်ခမ်းတော်တို့ဖြင့် မပေါ်အောင်ဖုံးပိတ်၍ထားသော သွားတော် 40 ဆွဲတော်လေးစု ဖြူဖြူရာရာဓာတ်တော်ဒုတို့မှ၎င်း၊ သေတရံ သီရော ပုလဲအနေ စိန်စစ်နမို ဘောဖြူငွေရွက် ဖြန့်ကျက်စည်းချက် ငွေကြယ်ရောင်သန်း ကေလာသားငွေတောင်ကို နေရောင်လွှမ်းပြီးသကဲ့သို့ မြတ်လေးပန်းစပယ်ငုံ ကြာဖြူပွင့်ဝတ်မှုန်လော ပုံပမာကပ် စိန်တောင်ကို တိမ်ရောင်ဟပ်ပြီးသကဲ့သို့ တလျှပ်လျှပ်တဘိတ်ဘိတ် တရိပ်ရိပ်တလီလီ ထိန်ပြောင်ကြီးသည့် စိန်ရောင်ကြီးဓာတ် ဖြူဖွေးသောဆင်းတော်မြတ်တို့သည် ဝစိရဝ စိန်နှင့်စိန်သွေ ဖြူဖွေးတောက်ပြောင်ကဲ့သို့ ဝိရောဇန္တိ ဖူးမြင်ရသူတို့၏စိတ်ဝဲ အထူးဘဝင်မှာကြည်နူးလောက်အောင် ရွှင်မြူးတက်ကြွဘက်မမျှသဖြင့် လှပဆန်းကြယ်တင့်တယ်တော်မူကြပါပေကုန်၏။ သောစိနော ထူးထွေဆန်းလီ စိန်ရောင်ကြီးတို့ကြောင့် အင်္ဂီရသံဘွယ်ဒုခံသည် ငါမန်အောင်ပြီး ထိုဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် မေအမကံ ရုပ်နှင့်နာမ်သာ ထိုနဖျာကို သက္ကာယစွဲအထင်လွဲ၍ ငါပဲသမုတ်အကျွန်ုပ်တို့၏ တိသကေ ဥကောင်းရတနာမြတ်ရာ ထားတင်ဥထိပ်ပြင်၌ ဓာတုဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကင်းငြိမ်းစေမှု မေတ္တာပြု၍ ကျေးဇူးကိုယ်တိုင် ခိုင်ခိုင်မတ်မတ် ရပ်တန့်တည်နေတော်မူလည်းပါ စိန်ရောင်ကြီးနေတနှုန်းကဲ့သို့ ရွှေဘုန်းတော်သခင် အရှင်မြတ်ကြီးဘုရား။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ပရိတ်ဒေသနာတော်များ မရွတ်ဖတ်မီ အနီးပတ်ဝန်းကျင်နှင့်တကွ စကြဝဠာတိုက်တစ်သောင်းမှ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့အား ပရိတ်တရားတော်များ နာယူကြည်ညိုနိုင်ကြရန် ဗိမာန်တကပြုပါမယ်။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃsamaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhātu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Satte hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi issa-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. သမန္တာ နတ်စောင့် ကျွန်းငယ်လေးသွယ် ကျွန်းကြီးအသီးသီး ယူဇနာ ဤစัจ java ဠာ ၏ထက်ဝန်းကျင်ရပ်မှာ စကဝါလေးသူ ဖြစ်သူပျက်သူ ဇဗ္ဗူယိုင်ညောင်း စကြဝဠာတိုက် တစ်သောင်းအပေါင်း၌ ဝသန္တာမျှတလုံးစုံ နေထိုင်ကြပေကုန်သော ဒေဝတာတန်ခိုး ဣဒ္ဓိပတ် ဂုဏ်တစ်ရပ်နှင့် ပြည့်စုံပေလတ် နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်းတို့သည် ဒေဝတာတန်ခိုး ဣဒ္ဓိပတ် ဂုဏ်တစ်ရပ်နှင့် ပြည့်စုံပေလတ် နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်းတို့သည် အတ္တရရှင်တော်မြတ်ဘုရား ဟောကြားထုတ်ဖော် ဤပရိတရားဒေသနာတော်ကို ကြည်ညိုဖွယ်ရာ ရွတ်ဆိုရာဌာန ဤဒေသသို့ အာဂစ္စန္တု စိတ်မူကိုယ်မူ ရှေ့ဆောင်ပြု၍ ယခုမြန်စွာ ကြွရောက်တော်မူကြပါကုန်လော။ မုနိရာဇသာ တုမမြင် ဇဗ္ဗူကွင်း၌ လူတင်ထင်ရှားမြတ်ဘုရား၏ သဂ္ဂမောက္ကရံ လူနတ်နိဗ္ဗာန်သုံးတန် အမြိုက်ချမ်းသာသိုက်ကို နှစ်ခြိုက်ပိုင်ပိုင် ပေးစွမ်းနိုင်ပေထသော သဒ္ဓမ္မံ ဘဂဝါ ဗုဒ္ဓနှုတ်မိန့်ရသည် ဓမ္မဥက္က ပရိဒေသနာတော်တည်းဟူသော တရားတော်မြတ်ကို သုဏန္တု သရရှေးရှု အာရုံပြု၍ ယခုမှန်စွာ နာယူတော်မူကြပါကုန်လော။ ဘဒ္ဒန္တ စည်းဝေးရောက်လာ သောင်းတိုက်စัจ java ဠာ အိုနတ်များစွာတို့ အယံကာလော ဓမ္မသဘင် ဆင်ယင်ခြင်းပါ ဤအခါကာလ သမယသည်ကား ဓမ္မသဝနကာလော သရယိုဘိတ် ပီတိစိတ်ဖြင့် နှစ်သိမ့်ကြည်ဖြူ နာယူရမယ့် အချိန်ကာလကြီး ဖြစ်ပါပေတော့သတည်း။ မဟာမင်္ဂလပရိတ္တဟု သဗ္ဗဝေရိ အောင်ပြီးချမ်းသာ ရှည်စွာအသက် ဘုန်းကျက်သရေ ထွေထွေမင်္ဂလာ ပြည့်စုံရ၏လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း ဘုန်းကျက်သရေ မင်္ဂလာထွေထွေတို့ဖြင့် ပြည့်စုံစေရန် မင်္ဂလသုတ္တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Yammaṅgalaṃ dvārasahi cintayento sadevakā, buddhānaṃ nātigacchanti aṭṭhatiṃsa maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitaṭṭhāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ijjhābhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā buddhānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etam maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etam maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etam maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu etam maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etam maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ vorakkhatu. Maṅgalasuttaṃ. မင်္ဂလာသုတ် ပရိတ် တော် မြတ်သည် ဟောတု မာကံ ပရိတ် တရား စိတ်ထား ကြည်ဖြူ နာယူကြညါ သင် အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhatu ကိုယ်လည်း ကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ မင်္ဂလာ ကျက်သရေ လက်လက်ဝေအောင် ကောင်းစွာ မသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။ ဘယဥပ သတ်ဖြတ်ခန္ဓာ ဒုဗ္ဘိက္ခာနှင့် ရောဂါ ဖျက်ဆီးမှုကြီး ထွေရာ တွေ့ရောက်လာသော ယာနီဓ ဘူတ ရတဏ ဟု တေဇလျံ ဒိတ် သုတ်ပရိတ်ကို စိတ်သစ္စာမှု ရွတ်ဖတ်ပြုလော့ လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း ကပ်ကြီးသုံးဘေး ကင်းဝေးစေရန် ရတဏသုတ္တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samatiṃsa pāramiyo, pañca mahāpariccāge, lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti, tisso cariyāyo, pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti, sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā, koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, Na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi keci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bahavossa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccāpi tāṇāni abhabba kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paricchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanabhūme yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ vorakkhattu. Yaraṇasuttaṃ yaraṇasuttaṃ ပရိတ်ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုမ်မကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြည သင်အမျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhantu ကိုယ်လည်းကျန်းမာစိတ်ချမ်းသာ၍ ကပ်ကြီးသုံးဖြာကင်းစင်ကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ ပူဇာနှလုံးပျက်ပြုံးဥစ္စာလူတကာလည်း မေတ္တာမပွားညှဉ်းဆဲများလျက် အိပ်စက်မပျော် ညှိုးလျော်ကျဉ်းမြောင်း မကောင်းအိပ်မက် ဝိတက်ဗျာပါရှိသောခါမို့ မေတ္တာပရိတ် ကြံစိတ်ရွတ်လော့လို့ဆိုတဲ့အတိုင်း လူနတ်ပုဂ္ဂိုလ် ချစ်ကြည်ညိုစေရန် မေတ္တာသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Yatthānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, dukkhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukaṃ hoti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye vā mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye vā dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ ဟောရခတု။ Mettasuttaṃ မေတ္တာသုတ် ပရိတ်တရား ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတု အမှာကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြည သင်အမျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhantu ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ လူနတ်များစွာ ချစ်ခင်လာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ ကိုက်ခုတ်သင်္ကြန် မွေးဖားကင်းသန်း ဆုံးဖမ်းနတ်တိုက် ကိုယ်၌ပြုသူခွင့်မူရှိရာ မည်သာခန္ဓာပရိတ်လှကို နေ့ညခါခါ ရွတ်ဖတ်ရ၏လို့ဆိုတဲ့အတိုင်း အဆိပ်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် ခန္ဓာသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mamaṃ apādako henti, mamaṃ henti dvipādako, mamaṃ catuppado henti, mamaṃ henti bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ orakkhatu. Khandhasuttaṃ. ခန္ဓာသုတ် ပိတ်တော်မြတ်သည် ဟောတုမကံ ပရိတ္တရာ စိတ်ထား ကြည်ဖြူ နာယူကြညါ သင် အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhatu ကိုယ်လည်း ကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အစိတ်ဘေး ဝေးကွာ လွတ်ချမ်းသာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။ ရာဇာမျက်မှန် ဒေါသထန်၍ ဘေးရန်အပြင် သန်ချေခြင်းနှင့် ကြိုးကွင်းဘဏ္ဍ တွေ့လကမူ၊ မောရသုပ္ပင် ပရိတ်ဝင်ကို ကြည်လင်ယိုကျိုး ရှိခိုးပြုလျက် နေထွက်နေဝင် ရွတ်တုံဆင်လော လို့ဆိုတဲ့အတိုင်း အချုပ်အနှောင်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် မောရသုတ္တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisaṃbhāre nibbataṃ morayoṇiyaṃ, yena saṃvihitā rakkhaṃ mahāsantaṃ vanesarā, sirassaṃ vāyamantāpi neva dakkhiṃsu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ orakkhatu. Morasuttaṃ. မောရသုတ် ပိတ် ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုမကံ ပရိတ္တရာ စိတ်ထား ကြည်ဖြူ နာယူကြညါသင် အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhatu ကိုယ်လည်း ကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အချုပ်အနှောင်များစွာ ဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။ မီးလျင်လောင်ပြီး ဘေးကြီးရှိက ဝတ္တပရိတ် အောင်ဟိတ်သရဇယ် မီးဘေးပျက်၏ လို့ဆိုတဲ့အတိုင်း အန္တရာယ်မီးဘေး ကင်းဝေးစေရန် ဝတ္တသုတ္တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisaṃbhāre nibbataṃ vuṭṭhajātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vihujjayī. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissa soceyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakariyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamavutthāya tissakariyamakāsahaṃ. Sandhipakkhā appatanā, sandhipādā avañcanā, mātāpitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate maccaṃ, mā pacchallito sikhī, vajjesi soḷasa karīsāni, udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi, esā me saccapāramī. Vattasuttaṃ vodakkhatu. Vattasuttaṃ ဝဿသုတ်ပရိတ္တာယဒေသနာ တော်မြတ်သည် ဂေါတမဂံ ပရိတ္တာယ စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညါ သင် အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhatu ကိုယ်လည်း ကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ မီးဘေး အဖြာဖြာ ကင်းဝေးကွာအောင် ကောင်းစွာ မသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ ကိုယ်ဝယ်မှုကြီး ရောက်တုန်ပြီး၍ ကြက်သီးမွေးညှင်း ထခြင်း ခက်တလျော် ကြောက်လန့်သော်ကား တေဇော်ထွန်းပ ဒဇကကို မှန်လှစေ့စေ့ ရွတ်အောက်မေ့က ချမ်းမြေ့သာယာ ပျောက်ငြိမ်းရာ၏လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း ကြောက်လန့်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် ဒဇကသုတ္တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Yassānussaraṇenapi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhā matikacchandi bhūmiyaṃ viya sabbaraṃ. Sabbupaddavajālamāyakkasorādisambhavā, gaṇanā nāsamuttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvariṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ yo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa yo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa yo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi yo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyethāpi nopi pahīyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ayañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya Bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Mamaṃ hi yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhi anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā. Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokayiṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajagga-suttaṃ vorakkhattu. Dhajagga-suttaṃ Dhajagga-သုတ် ပရိတ်ဒေသနာတော် မြတ်သည် ဟောတုမ်မာကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညါ သင်အမျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhattu ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ ထိတ်လန့်ဘေး ဘယကင်းစင်ကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ ရောဂါ အထူး ဘီလူး သဘက် နှောင့်ယှက်ဖမ်းလာ အာဍာဏာတိယပရိတ္တ ဟု ကြည်စွာမြတ်နိုး ရှိခိုးရွတ်ကာ ဘေးကင်းကွာ ၏လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း ဘီလူး သဘက် အနှောင့်အယှက်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် အာဍာဏာတိယသုတ္တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi tarākibbitākāribhi, parisānaṃ sattassānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, cikitthapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vuḍḍhimato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassituṃ, te janā appeyyuṃ nātha mahantā vītatādarā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītatādaraṃ. Etesaññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā. Sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu vītādaraṃ, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivijjhantaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, bhaddekarattā rakkhaṇūpetā sītānubyañjanādharā. Byāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā. Mahappabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mahassāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakā ca lokassa sabbe ete parāyaṇā, esāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ, tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena viruḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ rakkhatu. Āṭānāṭiyasuttaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ တရားဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုမကံ ပရိတ္တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသည့် အမျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhantu ကိုယ်လည်းကျန်းမာစိတ်ချမ်းသာ၍ မိစ္ဆာနတ်ဘေးကင်းဝေးကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။ မချီပြင်းပြ ဣဋ္ဌိယလည်း သားလမဖွား ခက်ခဲညားသော စကားသစ္စာ မှန်စွာပြုပြီး အင်္ဂုလိဟု မည်ရှိခေါ်ဆို ပရိတ်ကိုလျှင် ရေကိုသုံးကာ စစ်ပြီးကာမှ မှန်စွာမန်းတိုက် ဤ၌အန္တရာယ် စင်ကြယ်လွတ်ငြိမ်း သားလျှင်ဖွား၏လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း အန္တရာယ်ကင်းငြိမ်း မီးဖွားစေရန် အင်္ဂုလိမာလသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Parittaṃ yampanāṃ tassa nisena ṭhānadovanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yiṃsā sādeti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitā, kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ urakkhaṭu. Aṅgulimālasuttaṃ အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုမ္ဟာကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြည သင်အမျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhaṭu ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အန္တရာယ်ရှင်းငါ ဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ နာဖျားတာရှည်မကြီး စိတ်လက်မသက်မသာ တွေ့ရောက်လာသော ပရိတ်တော်ဘုဇင် ကြည်ရွှင်သစ္စာ ရုပ်ခါဖြင့်ပင် ရောဂါဆင်း၏လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း ရောဂါဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် ဘုဇင်သုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Saṃsāre saṃsaraṃ ṭhānaṃ sabbadukkhāvināsane, sattadhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane. Bujjhitvā ye cime sattā tibhavā muttakuttamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgosatisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ urakkhaṭu. Bojjhaṅgasuttaṃ ဘုဇင်္ဂသုတ် ပရိတ်တရားဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုမ္ဟာကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြည သင်အမျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhaṭu ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ ရောဂါများစွာ ကင်းစင်ကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ သူရိန်ဖမ်းလာ ဇာတာဆန်းလက် မျက်ပြက်ဆုပ်ယူ ဂြိုဟ်ဝင်ဂြိုဟ်ထွက် ဂြိုဟ်ပြက်ဂြိုဟ်စား ဂြိုဟ်နင်းများနှင့် သက်သွားသက်ရောက် ဆယ်ပေါက်တိုင်ကျိုး အဆိုးစုံစု ရာဟုစံကဲ ပြာစွဲနိမိတ် မြားတိတ်နာဂတ် မြင်လတ်လေက ပုဗ္ဗနဟု တေဇထွန်းဖော် ပရိတ်တော်ကို ပျော်ပျော်စည်းဖြန်း ရွတ်မုတ်မှန်းက ဘေးဖျန်းအန္တရာယ် ကိုယ်ဝယ်ရှင်းကွာ လွတ်ချမ်းသာ၏လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း မိမိတို့ရဲ့ ကံဇာတာ ဆန်းလက် တိုးတက်ကောင်းမွန်စေရန် ပုဗ္ဗာဏသုတ္တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggo dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggo dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggo dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbabhāṇasuttaṃ vodakattu. Pubbabhāṇasuttaṃ ပုပ္ပဘၣ်ဏသုတ် ပရိတ်တရား ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုံမကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထား ကြည်ဖြူ နာယူကြညါသည့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhatu ကိုယ်လည်း ကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ ဇာတာ ဆန်းလဲ လျင်လျင်တတ်အောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။